Lena yimiphumela yeshwangusha lwengozi emanyungnyezi yayizolo. Incwadi zesikolo nezihlangu zabantwana zitesa ecaleni kwendlela. Abazali babantwana baselugcwabevu ngumsindo bambi bathi lomqhubi wesigadla makawukhombe umzono utywala. Ubandile Nyawo oneminyaka elishumi ubudala ngomnye walo miphefumlo ingama-21 ithe yasutywa kukufa kulo ngozi. Le ntwazana ibinephupha lokuba ngugqirha. Usapho lwakhe lusadandathekile kwaye luthi lufuna ubulungisa. Ingiphathe kabi kakhulu. Umntana ngibanilisa simo. Phathe kabi kakhulu ama-truck. Mosha abantwana emgwaqweni. Angazi ukuthi ngenze kanjani, angazi ngizothini. Abahlali balomandla bathi izigadla mazikhutshwe kuhola wendlela u-N2 kuba abaqhubi bazo baqhuba ngokungakhathali. Asafuna adlula ama-truck asibulalela abantu bethu, Nkosi yami, siyaxolisa ngama-truck. Ukanti umasipala wasoPhongolo uqinisekise inkxaso engagungqiyo kwiintsapho. Thembisileke imndeni ukuthi sizoyilekelela kuwo wonke lo msebenzi kulenhlelelele ebahlele ebavelele. Sithetha nje umqhubi wesigadla ubanjiwe kwaye uza kuvela enkundleni kungekudala. Isebe lezothutho nalo ligqwale emswaneni lagqithisa amazwi ovelwano kwiintsapho zamaxhoba.